Tinagragsag dagiti mannalon ni Apayao ti panakapaima dagiti titulo ti daga kadakwada babaen iti Department of Agrarian Reform. Naipaima pay dagiti farm machinery equipment a pagnumaran dagiti mannalon. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Indaulwan ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III, ti panakaiwaras ti Certificates of Condonation with Release of Mortgage, Certificate of Land Ownership Award, kadagiti 137 agrarian reform beneficiaries, manipod iti nagduduma a munisipyo ti Apayao, kagiddan ti 31st founding anniversary ti Apayao Province. Malaksid iti dayta na ipaimamutlaang kadagiti 6 nga agrarian reform beneficiary organization tinasurok 4.8 million pesos agatad ti farm machinery equipment banag apagyamyamanan dagiti beneficiaryo. Napakalaking tulong po ma'am ng mga agricultural na equipments to ma'am kasi ito nga po nga talagang mga pangangailangan para po mapalago pang mga ani po namin ng mga magsasaka ma'am. Maraming salamat sa administrasyon ni President Bongbong Marcos dahil napakaganda po ang trato niya sa ngayon sa aming mga magsasaka, lalong-lalo na sa mga ARB at lalong-lalo na yung mapadali at mapalakas pa at saka maparami pa ang ani ng aming mga magsasakang miyembro dito sa aming kooperatiba. Kabayatan ti distribusyon, in panamnaman ni Secretary Estrella ti panangipaayda iti kanayunan nga interventions tapno matulungan dagiti ARBs iti probinsya ken ti agtultuloy apan nakaiwaras kadagiti makinarya, farm to market roads ken dadumapay. Puntiryada amalpas amin a distribution agingga inton 2027 kasaruno ti pamili ni President Ferdinand R. Marcos Jr. signan iti pannakapapartak ti distribution ti land titles kadagiti mannalon. 750,000 hectares na lang. This year, ang balak namin is we will hit 500,000 hectares. Next year, 250 na lang. So, we're keeping our fingers crossed. Karamihan sa Visayas tsaka sa Mindanao. Konti na lang dito sa Luzon eh. Halos lahat na-distribute na. Itimot Dar Cordillera, nasurok 30,000 hectares pa itinabatbati ang masapula maiwaras, kalpasan ang nakaiwaras da itaatawan, iti 2,000 nga hektarya. Kini daw namat ti panang salwad dagiti beneficiaries kadagiti naawat da at titulo ken kagawaan iti panagtalon para iti panagduras ti birok dagitoy. So adu pa iti kaslang paumay nga ikandak iti dar nga e-title distribution. Open nga kanayon iti ofisinan iti regional directors tapno adang tulungan da iti ERBs tayo. Bridget Marcasi Pangusfian para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.